Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat para perindu syafaat, ada pepatah yang mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Kurang pas rasanya, apabila kita mengaku bahwa kita adalah muhibin atau seorang yang mencintai Abah Guru Sekumpul, akan tetapi kita tidak mengenal baik beliau dalam segala aspek kehidupan dan keilmuan beliau, tak mengenal kesolehan dan kemuliaan serta karomah yang Allah anugerahkan kepada beliau. Untuk itu pada kesempatan kali ini para perindu syafaat mencoba menghadirkan manakib beliau yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau yang kita kenal dengan Abah Guru Sekumpul Martapura, dengan harapan, semoga setelah mendengar manakib ini kita akan semakin cinta dan menghargai beliau. Amin Allahumma amin. Manakib Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Al-Alim, Al-Alamah, Al-Fadil, Al-Arif Billah, Asy-Syaikh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Seman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Haji Muhammad Khalid bin Khalifah Haji Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kalampayan. Beliau adalah seorang zuriat Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau juga adalah zuriat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari jalur turunan dari Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Marga beliau adalah Al-Aidrus. Ayahnya bernama Haji Abdul Ghani bin Abdul Manaf Al-Banjari. Sedangkan, ibunya bernama Hajah Masliyah binti Haji Mulia, adik kandung dari Haji Seman Mulia, Guru Padang. Dilahirkan pada malam Arba, 27 Muharram 1361 Hijriah bertepatan dengan tanggal 11 Februari tahun 1942 Masehi di Kampung Tunggul Irang Seberang, Martapura, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Selama tinggal di Tunggul Irang, beliau tiada menyusu dengan ibunya, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama beliau selagi kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi, kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam, mimpi basah. Beliau yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tuanya dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Sedangkan, Salbiah ini adalah orang yang majsub artinya diangkat Allah Ta'ala, akal basyariahnya diganti dengan akal rabaniyah. Di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi bekal sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan, pasayangan Martapura yang mengajarkan kitab suci Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat, dan tidak pernah sekolah SD. Guru-guru Abah Guru Sekumpul. Untuk tingkat ibtida di Keraton Martapura, guru-guru beliau adalah Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz. Sedangkan, guru beliau di tingkat ibtida di pesantren Darussalam Martapura, adalah Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Haji Mahli Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi, dan Guru Syahran. Berlanjut di tingkat Sanawi dan Aliyah, Guru Sekumpul diajari oleh Guru Haji Hussein Dahlan, Guru Salman Yusuf, Guru Haji Syarani Arif, Guru Haji Hussein Qodri, Guru Haji Salim Maruf, dan Guru Haji Seman Mulia yang merupakan paman beliau, serta Guru Salman Jalil. Sedangkan, guru-guru di bidang tajwid, adalah Guru Haji Syarani Arif, Guru Nasrun Thohir yang merupakan seorang qori dan hafiz Quran, serta Guru Haji Aini Kandangan. Untuk guru khusus tasawuf dan suluk, Guru Sekumpul mendapat bimbingan dari Guru Haji Muhammad Syarwani Abdan, Guru Bangil Kiai Falak Bogor dan Sayyid Muhammad Qutbi. Untuk sanad dalam berbagai bidang ilmu dan tarekat yang diterima Guru Sekumpul adalah dari Sayyid Muhammad Amin Qutbi, Sayyid Abdul Qadir Albar, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Syekh Hasan Masyad,
Syekh Muhammad Yasin Padang, Kiai Falak Bogor, Syekh Ismail Yamani. Sedangkan, guru pertama secara ruhani atau mimpi adalah Syekh Ali Junaid Berau bin Kodi Haji Muhammad Amin bin Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Selanjutnya, Haji Muhammad Syarwani Abdan, Guru Bangil, kemudian Guru Bangil menyerahkan kepada Kiai Hamid Pasuruan, kemudian Kiai Hamid Pasuruan menyerahkan kepada Kiai Falak Bogor. Lalu, Kiai Falak menyerahkan kepada Sayyid Muhammad Amin Qutbi, kemudian Sayyid Muhammad Amin Qutbi menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdul Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atas petunjuk Syekh Ali Junaid Berau, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Haji Muhammad Gadung bin Haji Salman Al-Farisi bin Kodi Haji Mahmud bin Asia binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Haji Muhammad. Dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiyah dan anugerah dari Allah SWT berupa kasyaf hisi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam ataupun yang terdinding. Sewaktu beliau siahah, yaitu berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula, batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Ta'ala atau futuh tatkala membaca tafsir pada ayat wa kanallahu samian basyiro yang artinya dan Allah yang maha mendengar lagi maha melihat. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang saleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari dalam pagar yang beliau lewati pada hari-hari tertentu, ketika hendak pergi ke Banjarmasin. Hal ini semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari dalam pagar. Di masa remaja, beliau pernah bermimpi bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hussein, keduanya cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang kemudian kedua cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masing-masing membawakan pakaian dan memasangkan kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Diceritakan, warna pakaian beliau yang pink dan putih, dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Pernah beliau berkunjung ke rumah Kiai Hamid Pasuruan, Habib Hamid bin Abdullah Basyaiban, di Pasuruan, Jawa Timur, lantas Kiai Hamid menyambut gembira kedatangan beliau. Kata Kiai Hamid, Gubernur Kalimantan, yang maksudnya adalah Wali Kutub Kalimantan. Beliau adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, thorikat, dan hakikat, dan juga seorang yang hafiz Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quran Jalalain. Kata beliau, 3 bersaudara dunia akhirat, yakni Al-Fakir itu beliau sendiri, Guru Bangil Kiai Haji Muhammad Syarwani bin Haji Abdan, dan Guru Padang paman beliau, Kiai Haji Muhammad Seman bin Haji Mulya. Hingga, Guru Bangil berucap kepada Guru Seman, kamu sama Zaini di sekumpul, saya sendirian di Bangil, sembari Guru Bangil menangis. Diceritakan juga, ucapan Guru Bangil kepada Guru Seman, sembari meletakkan dahi ke paha Guru Seman. Aku sebentar lagi mau pulang, kata Guru Bangil. Aku minta doa kepada kamu, lalu dijawab Guru Seman, inggih pun Guru, ulun, saya doakan. Kemudian, Guru Seman berkata kepada Abah Zaini sekumpul, setelah Guru Bangil pulang nanti giliran aku yang pulang. Doakan akulah, kata Guru Seman kepada Abah Zaini sekumpul. Lantas, dijawab Abah Zaini sekumpul. Amin, inggih pun, ulun doakan Guru Ai. Beliau adalah seorang ulama zuriat Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Datu Kalampayan, yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarekat yang diamalkan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Karena itu, majelis pengajian yang beliau laksanakan, baik majelis taklim maupun majelis amaliyahnya, majelis maulid yang dilaksanakan rutin tiap malam Senin di Musola Ar-Raudah Sekumpul dan majelis burdah yang dilaksanakan rutin tiap malam Jumat di Musola Ar-Raudah Sekumpul, adalah seperti majelis Syekh Abdul Qadir Jailani.
Beliau adalah satu-satunya ulama di Kalimantan bahkan se-Indonesia yang mendapat izin untuk mengijazahkan Tarikat Samaniyah. Karena itu, banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil ijazah tersebut. Bahkan bukan hanya ijazah Tarikat Samaniyah, beliau juga mengijazahkan Tarikat Idrisiyah dan Tarikat Aidarusiyah kepada para muridnya tak hanya dari Kalimantan, namun ada yang datang dari Pulau Jawa dan daerah lainnya. Ini adalah ijazah yang beliau ijazahkan kepada kita semua. Talqin zikir, dibaca sekurang-kurangnya 3 kali, sebanyak-banyaknya tidak terbatas dan dibaca pagi dan sore hari atau setelah salat 5 waktu. Fadilatnya, diberi husnul khatimah, indal maut. Bacaannya adalah, La ilaha illallah. Membacanya itu dengan mata tertutup dibaca sebanyak 3 kali, sekurang-kurangnya, selebihnya tidak terbatas. Ditutup dengan bacaan serta membuka mata, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ini adalah talqin zikir yang diijazahkan beliau kepada kita semua. Ini didapat dari puluhan guru beliau, dari guru ke guru sampai ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tarekat Samaniyah, dibaca pagi sore atau setelah salat 5 waktu. Fadilatnya adalah diberi marifat oleh Allah Ta'ala, diberi husnul khatimah, indal maut, diberi rezeki yang luas yang halal lagi berkah dan dijadikan golongan wali kutub. Bacaannya adalah, La ilaha illallah 166 kali. Allah, 66 kali. Hu, 77 kali. Selesai membaca itu, kemudian berdoa. Yakni, Allahumma gfir li garis bawah umati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham umata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur umata Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur umata Sayyidina Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Dibaca 4 kali berturut-turut, dan juga doa ini dibaca setelah selesai salat subuh akan dicatat sebagai golongan wali kutub. Tarikat Idrisiyah, Habib Ahmad bin Idris. Dibaca pagi sore atau setelah selesai salat 5 waktu. Dengan bacaannya, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin, adada mawasiyahu, ilmullah. Dibaca tiap pagi dan sore hari atau setelah salat 5 waktu. Tarikat Aidarusiyah, Habib Abdullah Al-Aidarus. Membacanya pagi sore atau setelah selesai salat 5 waktu, membacanya itu 1 kali membaca 1 kali bernafas. Bacaannya yakni La ilaha illallah 12 kali. Kemudian, Allahu Allah 12 kali, dan Hu 12 kali. Kemudian, ditutup dengan membaca syahadat, yakni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keturunan Datu Kalampayan. Guru sekumpul adalah seorang zuriat Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Datu Kalampayan, dan juga beliau zuriat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena Datu Kalampayan itu turunan dari Sayyidina Husain, cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengikuti jejak datu beliau yaitu Datu Kalampayan, yang pernah tinggal di Keraton Martapura kemudian pindah membuka perkampungan baru di dalam pagar. Begitu pula beliau tinggal di Keraton Martapura, kemudian hijrah ke Sekumul, membuka komplek perumahan yang dikenal dengan Komplek Araudah atau Dalam Regol, yang kemudian meluas ke sekelilingnya sehingga terbentuk Gang Taufik, Gang Mahabah, Gang Bersama dan lainnya. Di Musala Ar-Raudah inilah, beliau mengajar dan membawa jamaah dalam beribadah dan mengamalkan apa-apa yang dikaji atau dikerjakan beliau, baik majelis taklim dan majelis maulid beliau yang rutin dilaksanakan tiap malam Senin dan majelis burdah tiap malam Jumat di Musala Ar-Raudah Sekumpul. Dan di antara karomah Abah Guru Sekumpul adalah, ketika beliau masih tinggal di Keraton Martapura, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang saleh dahulu. Isi cerita dari beliau untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah dan mengharap berkah. Tiba-tiba ada murid beliau yang bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Beliau mendengar itu, maka beliau mengacungkan tangan beliau ke belakang dan kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Terkejutlah murid beliau pada saat itu. Kemudian buah rambutan itu langsung beliau makan. Kata beliau, inilah anugerah Allah Ta'ala. Lalu, pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan turun. Melihat hal yang demikian,
banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang itu dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Lalu, sewaktu pengajian di rumah paman beliau Kiai Haji Muhammad Seman bin Haji Mulia atau Guru Seman atau Guru Padang, beliau disuruh sang paman untuk mengisi air minum ke gelas untuk jamuan orang yang hadir di pengajian paman beliau itu. Air minum yang disediakan cuma 1 termos ceret saja, dan itu bisa cukup untuk 10 orang. Sementara, orang yang hadir ada ratusan. Beliau tuangkan terus air minum itu ke gelas, bahkan semua yang hadir dapat air minum, itu pun air minumnya masih ada sisa yang cukup banyak. Sewaktu Habib Anis bin Alwi Al-Habsyi, cucu dari Sohibul Maulid Al-Habsyi, berkunjung ke rumah beliau di Sekumpul, Habib Anis mau makan buah durian, padahal saat itu belum musim buah durian. Kata Habib Anis, "Ya, Zaini, saya mau durian nih, entah kenapa hati bergeretek mau makan durian." Lalu dijawab Abah Zaini Sekumpul, "Inggi pun Bib, duriannya ada pian, di belakang Habib Anis." Kemudian beliau makan durian itu bersama Habib Anis. Wasiat Abah Guru Sekumpul, menghormati ulama dan zuriatnya Rasulullah SAW. Baik sangka, murah diri, murah harta, manis muka, jangan bakil, kikir, pemurah, jangan menyakiti orang, memaafkan kesalahan orang, jangan tamak toma, tapi syukuri apa yang ada. Jangan merasa baik, hebat kepada orang lain. Tuntutlah ilmu kemudian amalkan sekalipun sedikit. Dari istri-istri beliau, 1 di antaranya telah melahirkan 2 orang putra sebagai penerus ayahnya yang bernama Muhammad Amin Badali dan Ahmad Hafi Badali. Beberapa risalah yang ditulis Abah Guru Sekumpul. Risalah Mubarakah, Manaqib Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Risalah Nuraniyah fi Syarhit Tawassulatis Samaniyah. Nabzah min Manaqibil Imamil Masyhur bil Ustazil Azam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Beliau wafat pada hari subuh Rabu jam 5.10 waktu Indonesia Tengah bertepatan dengan 5 Rajab 1426 atau tanggal 10 Agustus tahun 2005 Masehi. Beliau dimakamkan di samping Musola Ar-Raudah tepat waktu azan asyar di samping makam paman beliau Guru Seman Mulia, Guru Padang, dan juga di samping sepupu beliau, Guru Salman Jalil, tepatnya berada di tengah pusara orang-orang mulia tersebut. Demikianlah sebagian manaqib Al-Alimul Fadil Al-Alimul, Alama Al-Arif Bila Asyaikh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan kita semua dapat berkah dari beliau, diampuni segala dosa, dikabulkan segala hajat, dikumpulkan di dalam surga bersama Rasulullah SAW dan juga bersama Abah Zaini Sekumpul. Amin. Dikutip dari manaqib yang dikarang oleh Kiai Haji Muhammad Hudari Al-Banjari bin Hasanah binti Kiai Haji Abdullah Khatib bin Ha Muhammad Soleh bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.